Það er brotalöm í kerfinu sem þarf að laga að mati konu sem greindist með fjórða stigs krabbamein í byrjun árs. Hún hafði ítrekað leitað til lækna sem sögðu hann að vera með vefjagigt. Aðhaldsaðgerðir vegna verðbólgunar verða þungamiðja nýrar fjármálaáætlunar sem kynnt verður eftir helgi. Forsætisráðherra fullyrðir að teki og lægsti hópurinn verði varin fyrir niðurskurðinum. Forsætisráðherra Ísraels rak í kvöld varnarmálaráðherrann eftir að sá síðarnefndi setti sig upp á móti umdeildum breytingum á dómskerfinu. 100,000 mótmæltu á götum Ísraels í gær 12. vikuna í röð. Góður matur er það besta við Ramadan, segja krakkar sem fréttastofa hitti í moskunni við Skógarhlíð í Reykjavík í gærkvöld, þar sem fjöldi fólks var samankominn til að biðja og rjúfa föstuna. Ég myndi reyna að fasta í Ramadan. Þú getur ekki þú ert búin að borða 2 sinnum í gær og í dag. Fjölbreytileika og litrófi tilfinninga var fagnað með sirkussýningu grunnskólanema á Laugarvatni. Nemendurnir leyfðu sköpunargáfuna að njóta sín svo að sýningin yrði sem glæsilegust. Gott kvöld, kona sem greindist með fjórðastigs krabbamein eftir að hafa leitað ítrekað til lækna telur ljóst að brotalöm sé í kerfinu. Henni fannst hún sífellt þurfa sanna fyrir læknum að eitthvað væri sannarlega að. Helena Gylfadóttir hafði alla tíð verið full hraust en 2020 fór hún að kenna sér meins í baki og átti erfitt með svefn. Heimilislæknir sagði að hún væri að öllum líkindum með vefjagigt. Hún var sett á taugalyf og fór til gigtalæknis sem fékk hana til að leggjast á bekk. Bara fullklætt og hann potar í mig 3 sinnum og hann segir við mig já, þú ert með hérna vefjagigt. Staðan versnaði þó áfram. Helena leitaði endurtekið til heimilislæknisinn sem veitti tilmæli að stunda hreyfingu sem hún gerði af miklu móð þrátt fyrir að lyppast niður af magleysi eftir hverja æfingu. Hann þurfti að tína mig og sem sagt kippa mér upp á gólfinu af því að ég var rammfast svo eða að reyna að laga þetta. Þú lagðir þig alla fram? Já. Fannst þér eins og þú þurftir alltaf að sanna fyrir honum? Já. Þurfti að sanna fyrir honum að það væri, ég væri raunverulega með verki. Mm. Að mér liði illa, ég svæfi ekki á nóttinni, ég ætti bara í mesta erfileikum með að vinna. Ég held bara undir lokinn maður hafi verið fann að trúa því að það væri bara eitthvað afmanni. Veist, hérna uppi. Í byrjun janúar, meira en 2 árum eftir að Helena leitaði fyrst til læknis, urðu verkirnir svo slæmir að hún fór á bráðamóttöku með sjúkrabíl. Niðurstöður úr segulómun leiddu þá í ljós að Helena var með 4. stigs krabbamein. Meinvörp í hryggnum sem komu líklega frá brjóstakrabba. Ég held ég að aldrei að, veist, dottið í huga að þetta var svona, kannski mestalagi brjósklos eða eitthvað svona væri að, en ekki þetta, enga við. Helena sendi heimilislæknirum skilaboð og sagði honum frá niðurstöðinni. Hann svaraði að þetta hefði mátt vera eitthvað saklausara. Síðan þá hefur baráttan verið erfið og aukaverkanirna miklar. Inga Lára, systir Helenu, hefur stutt hana í gegnum ferlið. Hún segir óumflýjanlegt að velta fyrir sér ef krabbameinið hefði fundist fyrr. Það snúist þó ekki heimilislæknin. Það er ekki endilega einstaklingur en heldur tækin og tólin eða þjálfunin annað sem að hann hefur haft sem er vandamál og þetta er það sem að heilbrigðiskerfið þarf að gera. Það er að greina rót vandans og leysa hann. Eftir að Helena sagði sögu sína á samfélagsmiðlum hefur systrunum borist fjöldin allur á frásögnum. Þar sem fólk lýsir því að hafa þurft að berjast fyrir því að fá greiningu. Við kvenfólki erum þarna í miklu, miklu meira hluta. Það þarf að gera eitthvað. Þetta er bara algjörlega óásættanlegt að vera komið svona fram við mann í kerfinu. Helena heldur í vonina, þótt að veröldin hafi hrunið við að fá greininguna. Þú ert bara frá deyja og það er ekkert bjart, en maður krossa putta, því er ekkert annað. Forsætisráðherra boðar aukna skattheimtu í nýrri fjármálaáætlun sem að kynnt verður eftir helgi.
Gjaldheimtu af umferð verður breytt, stofnanir sameinaðar og gripið verður til aðgerða til að draga úr einka og samneyslu á samt opinberum fjárfestingum. Áætlunin er sögð senda skýr skilaboðum betri nýtingu fjármuna. Fjármálaáætlun til næstu fjögurra ára var afgreitt úr ríkisstjórn fyrir vikunni og búist er við að hún verði kynnt fljótlega eftir helgi. Þungamiðjan er verðbólgan sem er komin yfir 10% og stýrivextir orðnir 7,5%. Verðbólgan er stærsta viðfangsefnið nákvæmlega núna. Algjörlega númer 1, 2 og 3 því þetta hefur áhrif á lífskjör alls almennings í landinu. Þetta hefur áhrif, þetta háa vaxtastig hefur þetta áhrif á greiðslubyrði íbúðalána og við finnum bara öll fyrir verðbólgunni þegar við þurfum að fylla matarkörfuna hjá okkur. Aukin skattheimta er í vændum en Katrín tekur sérstaklega fram að tekjulægsta fólkið verði varið fyrir niðurskurði. Við erum ekki að tala umfangsmikið niðurskurð, við erum að tala það að beita ríkisfjármálunum til þess að ná fram ákveðnum hagstjórnarlegum áhrifum. Heimildir fréttastofu herma að aðgerðirnar miði að því að hægja og vexti einkaneyslu og samneyslu á samt því að dregið verði úr opinberum fjárfestingum. Einnig verði gerðar breytingar og gjaldheimtu á umferð, enda hefur gjaldtaka af henni minkað í raunvirði milljarða á hverju ári vegna fjölgunar rafbíla. Þá stendur fyrir dyrum að sameina ríkisstofnanir líkt og ríkisendurskoðun hefur lagt til. Katrín vill ekki fara ítarlega út í innihald áætlunarinnar fyrr en hún verður kynnt formlega. Augljóslega mun það fela í sér aðhald, það mun fela í sér tekjuöflun og það mun fela í sér ákveðin skilaboð getum við sagt til þessa slá á verðbólguna. Áætlunin er sögð senda skýr skilaboð að nýta fjármuni betur og að gengið verði úr skugga að ríkisfjármálin íti ekki undir þenslu. Hún er sömuleiði sögð eins og mikilvægasta í tíð þessara ríkisstjórnar en það sé hæglega hægt að missa tökin á verðbólgunni. Katrín segir að stóra verkefnið nú sé að styðja við Seðlabankann í baráttunni við verðbólguna. Það eru við sem höfum ríkisfjármálin til þess að beita okkur gagnvart stöðunni og síðan er það auðvitað vinnumarkaðinn. Það sem skiptir gríðarlegu máli við náum eins og ég segi samningum sem stuðla að efnahagslegum og félagslegum stöðuleika. Varnarmálaráðherra Ísraels hefur látið taka pokann sinn eftir að hann krafðist þess að umdeildum breytingum ríkisstjórnarinn á dómskerfinu yrði frestað. Þeim hefur verið mótmælt af hörku síðustu 12 vikur og andstaðan gegn frumvarpi ríkisstjórnarinnar tegir sig nánast inn í alla anga samfélagsins þar á meðal ísraelska herinn. Í sjónvarpsávarpi varnarmálaráðherrans í gærkvöld kom fram að ástandi væri orðið þannig að það ógnaði öryggi Ísraels. Ólöf, kemur það óvart að Netanyahu skuli láta varnarmálaráðherrann fara? Ég leiði mér að efast að margir séu hissa á því að Netanyahu hafi brugðist svona við. En það sem kannski koma óvart var þetta ávarp varnarmálaráðherrans í gær sem er líka flokksbróðir Netanyahu í Likud-flokknum. Og hann er sá fyrsti úr röðum ríkisstjórnarinnar til að setja sig upp á móti þessum afar umdeildu breytingum og talaði mjög afdráttarlaust. Við skulum heyra hans í honum áður við höldum áfram. מכל עבר עולות תחושות של כעס, כאב ואכזבה ועוצמה בה לא נתקלתי מעולם. אני רואה כיצד מקור עוצמתנו הולך ונשחק. כשר הביטחון של מדינת ישראל אני אומר בצורה הברורה ביותר. השסע הולך ונפער בחברה, חודר אל תוך צהל ואל גופי הביטחון. זו סכנה ברורה, מיידית. ומוחשית לביטחון המדינה. לדבר הזה לא אתן את ידי. Já, og þess má geta að þetta embætti varnarmálaráðherra er svona eitt það eftirsóttasta og valdamesta í ríkisstjórninni í Ísrael. Heraflinn hefur eiginlega frá stofnun Ísraels verið ein allra mikilvægasta stofnun landsins og Það getur verið erfitt fyrir pólitíkus að fá herinn upp á móti sér, getur þetta haft áhrif á framtíðinni Netanyahus? Já, það er einmitt stóra spurningin, hvernig verður brugðist við þessu núna? Þessar breytingar á dómskerfinu eru þetta til þess fallnar að styrkja stöðu ríkisstjórnarinnar, en það er spurning hvort að þetta snúist upp í andhverfu sína. Það er verið forvitnilegt að fylgjast með hvernig mótmælendur bregðast við. Þeim virðist bara fjölga í hverri viku og Þeir hafa núna í kvöld, líka undir kvöld áður en þessi tíðindi bárust, komið sér fyrir á heimilum meðlima, fyrir utan heimili meðlima Likud-flokksins til þessa mótmæla. Og það er ýmislegt hægt að segja Netanyahu, en hann er afar klókur stjórnmálamaður og hefur hingað til verið sá vinsalasti í Ísrael.
En það spurning hvort að þetta mál verði til þess að þessar miklu vinsældir hans fari að dvína. Og það skrifnaði þessi mótmæli að þau virðast óskipulög, þau virðast bara spretta upp á þess að sé einhverju sem standa að baki. Akkurat, það einmitt að merkilega við þetta og eins og við hérna heyrðum áðan, þetta svona 100,000 tóku þátt í þessum mótmælum í gær sem alveg mikið í Ísrael, þessu 9 milljóna þjóðfélagi. Ólöf, takk fyrir komuna hingað í stúdíóið í beina útsendingu. Við höldum okkur í útlöndum. Dönsk stjórnvöld máttu ekki svipta konu sem gekk til liðs við hryðjuverkasamtök ríkisborgararétti samkvæmt dómi hæstaréttar í Danmörku. Lögmaðurkonuna segir brýnt að hún og börn hennar verði flutt frá Sýrlandi til Danmörkur eins fljótt og auðið er. Konan var tvítug þegar hún fór til Sýrland 2015 og gekk til liðs við hryðjuverkasamtökin sem kenna sig við Íslamskt ríki. Í mars 2019 var hún sett í flóttamannabúðir í Sýrlandi á samt tveimur börnum sínum. Hún var með danskan og íranskan ríkisborgararétt þar sem faðir hennar frá Íran. 2020 var konan svift danska ríkisborgararéttinum en höfðaði mál sem hún tapaði á lærðardómstigi en í síðustu viku komst hæstiréttur á þeirri niðurstöðu að ekki hefði verið heimilt að svifta hana ríkisborgararéttinum. Så kommer der fra domstolen et klart signal, der hedder, at nu må det her stoppe, nu må de her børn og deres mødre hjem til Danmark hurtigt, straks og øjeblikkeligt. Hæstiréttur leggur áherslu á að konan hafi haft lítil sem engin tengsl við Íran. Hún hafi aldrei komið þangað, né búið þar. Á danska þinginu eru skiptar skoðanir niðurstöðu málsins. Jeg slet ikke i tvivl om, at de her børn, de skal hjem til Danmark nu. Det skulle de sådan set uanset hvad højesteret havde sagt. Men højesterets afgørelse betyder, at selvfølgelig skal deres mor også med hjem til Danmark. Så må man ind og kigge på lovgivningen, fordi det tyder også på, at lovgivningen ikke er stram nok, når højesteret når frem til det, den gør. Mannréttindasamtök hafa gagnrýnt langdvöl erlendra ríkisborgara í flóttamannabúðum í Sýrlandi. I want to send a message to all member states that have nationals in Alol and elsewhere. All member states must significantly step up their efforts to facilitate the safe and dignified repatriation of their nationals. Fangaprestur sem meðal annars sinnir föngum á Hólmseiði telur að sumir sem eru innan fangelsisveggjanna ættu frekar heima á heilbrigðisstofnunum. Gera megi betur þótt margt gangi vel. Miklar áfallasögur liggi að ofta baki áður en að fólk endar í fangelsi. Það miklu hærra hlutfall af fólki hérna sem eru með þessar svokölluðu greiningar sem mikið talað eins og athyglisbrest og ofvirkni, það hlutfall hérna miklu, miklu hærra heldur en annars staðar í samfélaginu. En sumir ættu kannski frekar að heima á heilbrigðisstofnunum einhverjum, að gleyma við fíkni eða eru greindir með andlegu veikindi eða slíkt. Nánar fjallað þetta mál í Landanum í kvöld. Gleði fréttir. Lóan komin. Sérst hefur til vorbúðans í Sandgerði og á Stokkseyri og Eyrarbakka þar sem að Jason Orri Jakobsson tók þessar myndir í gær af nokkrum fuglum að spóka sig í fjörunni. Hún á ferð á hefðbundum tíma undan farin ár hefur Lóan yfirleitt komið í seinni hluta marsmánuðar og kannski er hún einmitt komin til þess að kveða burt snjóin eins og segir í kvæði Páls Ólafssonar. Það víst ekki vanþörfa á vegna þess að það hefur snjóað töluvert á öllu Suðurlandi í dag og sumstað þurft að loka vegum. Viðmælendur fréttastofu eru sammála að góður matur síðar besta við Ramadan. Við litum við í stórmoskunni á Íslandi þegar að fólk rauf föstuna við sólsetur í gær. Eis aksansjí fyrir Ramadan. الاكل الاكل والصوم والحين كمان يومي فيست bara gott að því bara ma fær svo gott mat og þær ma svangur þá borðum ma mikið og þannig það bara gaman að fasta maður fær alltaf að borða mjög mikið gott mat það bara ég bara mjög þakklát mamma mín gerir mjög gott mat ja það alltaf mjög gott mat En eru þið öll að fasta í heilan mánuð? Ekki allir. Hún,
Það eru sumir sem þurfa fasta, sumir getur bara fasta hver sem þeir vilja. Ég myndi reyna fasta heila mánuð. Þú getur ekki út að þú ert búin að borða tvisvar sinnum í gær og í dag. Þegar mamma mín segir þetta er of mikið fyrir það fasta, mikið dagar, en ég segi að ég get það og ég bara líðin eins og ég geti það núna, ég orðin þeim stóðan og ég vil bara fasta. Á endan verði verða alltaf mjög svöng og illt í magan, en sé verði þetta bara allt í lagi. Yeah. Worth it in the end. Alveg hægt að fara á æfingu þó maður sé að fasta? Já, og ég fer í tvö æfingu stundum. Mér finnst það svo erfitt þegar ég æfingu meðan ég fasta. Þá er ég svo þystur, svo svangur og þannig. En mér finnst betra bara fasta á laugardaginn þegar ekki skóli og ekki æfing. Krakkarnir eru strax farnir að hlakka til Eid al-Fitr, þriggja daga hátíðar sem markar endalok Ramadan. En þá er maður miklu ríkari. Segðu okkur af hverju? Því að fóreldrar okkar og bara fjölskyldrar okkar gefa okkur pening og það var rík. Eftir því sem fréttastofa kemst næst eru hátt í 1600 múslimar skráðir í trúfélög á Íslandi. Hér eru þrjár moskur, stórmoskan í Skógarhlíð, moska félags múslima í Ármóla og svo þriðja í Skútuvogi. Allir fá sumarfrí eitt mánuð, ekki í vinnuna. Maga líka fá eitt mánuð frí Ramadan. Adam segir Ramadan snúast meira en bara föstu. Þau hugsi til þeirra sem eigum sárt að binda, gefi til góðgerðamála og stundi sjálfsvinnu. Hann segir moskuna opna öllum, ekki bara múslimum, en það sé samvera mikilvæg á Ramadan. Og má velkominn að koma að borða auðvitað. Það er opið fyrir alla. Við erum að kalla þetta opið hús í heila mánuð fyrir alla. Loftfimleikar, látbræðasleikur, töfrabrögð, söngur og dans, þetta mátti upplifa á fjölskrúðugri sirkussýningu grunnskólanema á Laugarvatni. Þar var margbreytileika og litrófi tilfinningana fagnaða og skapandi hátt. Við erum að fara að gera sirkus. Hafið þið gert sirkus á þér? Ekki beint, ég held ekki. Allavega kannski heima þegar ég var lítil. Eru þið ekkert stressaðar? Jú, smá, en meira spennt, sko. Ég æði fimmleika, þannig ég, þú veist, er alveg búin að vera í kringum mjög mikið fólk að sýna. En það samt svona öðruvísi núna líka. Börnin í Bláskóaskóla hafa lagt mikið á sig við undirbúning sýningarinnar Vertu Sirkus. Þar er unnið með að hugsa í lausnum og að mistök sé af hinu góða því þau þroski og auðgi manneskuna. Starfsfólk skólan sem við tekið fullan þátt í verkefninu með krökkunum. Það skiptir svo miklu máli að við séum hluti af hópnum og tökum þátt sem jafningjar. Þannig að nú er ég sérst að farða skólastjóran í Bláskóaskóla. Við fórum í þetta ferðalag og hugsum við segjum já við öllum hugmyndum. Þannig að nú erum við bara mætt með sirkustjaldin í Íþróttahús og fullt af frábærum sirkusatriðum, tilfinningum og lögum, textum sem börnin eru búin að semja og við starfsfólkið eina sem við gerðum var bara að styðja við þeim. Og í raun og veru þetta heitið Vertu Sirkus kom rosa mikið til okkar í þessu ferli af því að þetta var svo mikið ferlið að læra af mistökum og hann að standa upp aftur og svo hugsaðu bara hvað sirkus? Sirkus er líka bara svona það gleði, það gaman, það mistök, það trúðar, það bara alls konar, það allir þessi fjölbreytileiki og þá kom þetta til okkar alveg svo rosa sterkt. Vertu bara sirkus? Af hverju ekki? Hugsa með hjartanu, hlusta með hjartanu og eyrunum og augunum. Já. Og hugsa í lausnum. Tónlist Amy Winehouse hljómar í hátíðasal félags íslenskra hljómlistamanna í kvöld þegar að nemendur menntaskóla í tónlist flytja nokkur af þekktustu lögum hennar. Amy Winehouse lést fyrir tæpum 12 árum aðeins 27 ára að aldri. Arnar Björnsson er mættur á tónleikana. Arnar Björnsson, yfir til þín. Já, þakka þér fyrir bói. Það er uppbytun hérna í gangi. Tólingarnir byrja klukkan 8 og það er ókeypis. Þannig að ef einhverju vilja fá flotta tólinga, þá geta það mætt. Hérna hjá mér er María sem að stjórna þessu öllu saman. Af hverju Amy Winehouse? Amy Winehouse, þessi frábæra söngkona og lagahöfundur, hefði orðið 40 á þess ári. Þannig að okkur fannst vel við hæfi að heyra hana í tilefni ársins og bara með þessu frábæra nemendur. Þú segir þetta séu frábæra nemendur. Eru þeir hæfileika ríkir? Mjög hæfileika ríkir. Og hafa bara allt til að bera. Hér er ein af þeim sem að kemur fram í kvöld. Salome, er það skemmtilegt að vera í svona í þessu tónlistarlífi? Já, það er skemmtilegast sem við veitum. Og akkur Amy Winehouse, finnst þér hún skemmtileg? Já, ég meina,
og hún samt í frábær lög og þetta bara geggjað. Heyrðu, við skulum heyra, ég held að sé verið að telja hérna í rehab, við skulum heyra aðeins meira, takk fyrir. Vænar að syngja um hún vil ekki fara í rehab en við förum og kynnum okkur veðrið. Snjókomu bakki gengur yfir austanvertlandinu, snjókomu jafnvel talsverður í ofankomu austan Öræfa og á austfjörðum í kvöld og nótt og því má búast við að það spillist færð fljótt á þeim slóðum í hríðar, veðri og skafrýningi en það gular viðvaranir í gildi þar. Hvöss, norðaustan átt og snjókoma eða skafrenningur suðaustan til á morgunin skaplegra viður annars staðar, jél á norður og austurlandi en bjart sunnan heiða dregur smá saman úr vindi og úrkomu síðdegis. Hrafn Guðmundsson og viðurfræðingur, hann fer nánar yfir þetta. Hann þýtti kannski eiginlega kalla til sig lóuna sem er hérna bara fyrir sunnan núna. En Hrafn fer yfir þetta þegar Einar Örn Jónsson hefur sagt okkur í Íþróttafréttir. Karlalandslið Íslands í fótbolta vann sinn stærsta sigur í keppnisleik frá upphafi þegar liðið skellti Liechtenstein í undankeppni EM 7-0 í dag. Frábær tilþrif sáust á síðari degi Íslandsmótsins í áhaldafimlugum í Egilshöll. Og við heyrum í Andreu Kolbeinsdóttur sem varð bæði Íslandsmeistari í skíðagöngu og bætti Íslandsmetið í 5000 metra hlaupi í gær. Og ég bara djörn var í geggjað að bæta við Íslandsmeistara Íslandsmeti eftir Íslandsmeistara titilinn þannig ég bara ákvað að skella mér. Í þróttir hér rétt handan hotsins. Helstu frétti kvöldsins. Það brotalöm í kerfinu sem þarf að laga að mati konu sem greindist með fjórðastigs krabbamein í byrjun árs. Hún hafði leitað ítrekað til lækna sem sögðu hann að vera með vefjagigt. Aðhaldsaðgerði vegna verðbólguna verða þungamiðja nýrar fjármála áætlunar sem kynnt verður eftir helgi. Forsætisráðherra fullyrðir að tekju lægsti hópurinn verði varin fyrir niðurskurði. Forsætisráðherra Ísraels rak í kvöld varnarmálaráðherrann eftir að sá síðarnefndi setti sig upp á móti umdeildum breytingum á dómskerfinu. 100,000 mótmælt á götum Ísraels í gær 12. vikuna í röð. Góðu matur það besta við Ramadan sögðu krakkar sem að fréttastofan hitti í moskunni við Skógahlíði í Reykjavík í gærkvöld. Þar var fjöldi fólks samankominn til að biðja og rjúfa föstuna. Næstu fréttir okkar klukkan 10 í kvöld í útvarpinu. Og svo náttúrulega minnum við á það að við vorum nokkar uppfærður allan sólarhringin en þessu lokið núna verði sæl.